Ажәабжь аира иахьымӡакәа, уи ахьышәҭҳәа аус адызуло Спутник Аԥсны ара иҟоуп. 10 шықәса ирҭагӡаны, минуҭкгьы иаанымгылакәа, қәҿиарала Аԥсны жәлар рҭахрақәа ирықәыршәаны аус ауеит. Иагьа ныҳәазаргьы, иагьа иубилеитә рыцхәзаргьы, ажәабжь иазыԥшу ауаҩы уи иада иааныжьра иашам. Убри азы амш ҿыц иақәныҟәаны, ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ажәабжьқәа раԥхьаҩцәа рҟынӡа рызнагара руалуп ҳәа азыԥхьаӡаны ари аныҳәа аҽынгьы аус руеит. Иахьатәи адырраҭара иҷыдоу агәахәара ацны имҩаԥызгоит, ари амш ҳара ҳзы егьырҭ иреиԥшӡам, Спутник Аԥсны 10 шықәса ахыҵит. Жәабжьк звымсуа Спутник Аԥсны 10 шықәса раԥхьа амҽхак уиаҟара иҭбаамызт, уадак аҟны акәын аинформациа ахьыҿиоз. Иахьазы еихагылак мацара дара иртәуп. Аус руеит Гәдоу Плаза аҩныҵҟа. Спутник Аԥсны иамоуп ахатә саит, уи инашьҭаргыланы Telegram канал аҿы иааиԥмырҟьаӡакәа ажәабжьқәа ҭаргалоит. Уимоу, ирымоуп аканал абызшәеи аҭоурыхи акультуреи ирызку, иахьӡуп Ахьуардын. Уи адагьы, блала аинформациа аԥхьаразы аамҭа змам рзы аус ауеит радио Спутник. Ажәакала, шәахьыҟазаалакгьы, ажәабжьда шәаанрыжьӡом. Аԥсуа қыҭа азхьарԥшразы иҟаҵатәу азы ргәаанагара рҳәоит уи иадҳәалоу ауаа. Спутник Аԥсны аиҳабы Руслан Геннади-иԥа Бганба илшеит ари ахықәкы анагӡара ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иахьа 40-ҩык еиҳаны аус руеит, рызегьы 80% аԥсуа редакциа иадҳәалоуп. Иахьа ԥсышәала иҟаҳҵо аконтент даараӡа ирацәоуп, насгьы ҳашьҭаӡам аиҭагара, избанзар аиҭагара аконтент уиаҟара ауаа иаԥхьаӡом, избанзар алшара анумоу алхра, ауаҩы аурыс вариант даԥхьоит. Макьана ус иҟоуп. Аха иоригиналтәу аинтерес зҵоу аконтент ыҟазар, еиҳа аинтерес иоуеит аԥхьара. Убри аҟынтә аԥсуа оригиналтә контент иаԥаҳҵоит. Спутник Аԥсны аусзуҩцәа ҩбызшәак рыла ажәабжьқәа рнапахьы иааргоит. Акорреспондент жәабжьк ала данеилго амшқәа маҷуп. Мышкахьы ҩба-хԥа жәабжь ауаа рҟынӡа ирызнеигароуп. Ҳтәылаҿы аинформациатә маҵзура Спутник аныҿиоз аамҭазы уи аԥеиԥш аџьабаа адызбалаз дыруаӡәкуп Бадраҟ Аҩӡба. Иара иахьа ҩбызшәак рыла аинформациа ахьеилашуа дагәылагыланы аус иуеит. Ажурналистика аганахьала Спутник аҿы сааиаанӡа аус змуӡацызт џьаргьы. Нас сара аус ахьызуз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алитература акафедра аҟноуп. Нас ҳастудентцәазгьы ауниверситет агазеҭ аҟны акьыԥхьымҭақәак ҟаҳҵон, аха уи ажурналистикеи иареи акыр еицәыхароуп, убри азыҳәаны араҟа еизаз аколлектив рыцхыраарала аус ҳалагеит. Араҟа еизеит профессионалтә коллектив. Аиҿкаара аус аҟны ибзианы аус еиқәыршәоуп, сҳәап, иарбан хҭысзаалакгьы ҳахьнеиуа, аҵыхәтәан иҳауарц иаҳҭаху алҵшәа заанаҵы идырны ауп ҳашнеиуа. Ажәабжьқәа ркьыԥхьра уи хазуп, аха ажәабжь асахьа анацымла, иоуишьҭыз аинформациа аҳаракыра лаҟәхоит. Спутник Аԥсны иамоуп аҭыхымҭеи асахьанҭеи ҟазҵо ауаа. 10 шықәса раԥхьа агеографиа амаҭәар иҭиуан, иахьа иҭыхымҭақәа Спутник Аԥсны асаит арыԥшӡоит. Томас Ҭаицыгә дыжәдыруеит зегьы, знык иадамхаргьы икамера шәанылахьеит. Томас афото аҭыхра ицааиуашәа аниба, уалла афотоҭыхга аахәаны иалихыз амҩа данылеит. Дышцоз еиԥш ауп Спутник ашҟа аԥхьара шиоузгьы. Спутник иакьыԥхьуа ажәабжьқәа ахы румҭаргьы, иҭыхымҭақәа жәабжьла ицәажәоит уҳәар алшоит. Спутник ауп, иаҳҳәап, ҭаацәара салалаанӡа ԥсҭазаарас исымаз, саамҭа зегьы фотографиа, фотосахьақәа ракәын изызкыз. Исҳәар сылшоит, иахьа сызларгьы аусура аҭыхшьа сыздырӡомызт ҳәа, абас схазы изысҳәо. Аха иахьагьы ибзианы иҭысхуеит ҳәа сзыҳәаӡом. Уи хырџьараӡам, уи ус схы иазысҳәоит, избанзар афотографиа бзиа иҟаларц азыҳәан даараӡа иуқәҿиароуп. Аха иаргьы убароуп. Иара убарц азыҳәан еиуеиԥшым афотографиақәа рацәаны уахәаԥшыроуп, ирацәаны иҭухлароуп, уааҟәымҵӡакәа иҭухлароуп, аиаша азыҳәан, иуқәҿиарц азыҳәан. Исызҳаит, хымԥада, 10 шықәса рыҩныҵҟа исызҳаит, иеилыскааз, исдырыз рацәоуп уи аганахьала, аха иҵегь даараӡа исзымдыруа, исзыҟамҵо, иҵегь ишырацәаз еилыскааит ари 10 шықәса рыҩныҵҟала. Ауаа рҭыхра иаҳа сыҽазысшәоит аԥсабара аасҭа. Рҭыхра мацара ҳәа акәым, уидгыланы, уиацәажәаны, дзакәу еилкааны, апатреҭ бзиа узыҟаҵар, убри уқәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Спутник Аԥсны еиднакылоит аколлектив ду. Урҭ зегьы еицырзеиԥшу уск ауп изҿу, ажәлар аинформациала еиқәнаршәоит. Ишаз ма ихәлаз аус руеит аамҭа еилымхкәа. Рмаҵзура иамоу аҳаҭыр ԥхьаҟа агара иашьҭоуп еснагь. Аныҳәаҩ бзиа ииныҳәаз реиԥш ауп ишыҟоу ари аҭаацәара. Еиҭа 10 шықәса раԥхьа уажәаанеиԥш гәыкала аус ицырулоит есымша. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.